Era una pantalla de carga bastante larga, la verdad. Bueno, llegamos a casa con el nene. Que probablemente no nos quede. Bueno, ahora tenemos una casa de mierda. ¿Qué pasó con la hipermansión que teníamos? ¿Qué pasó? Mi señora me dejó y se llevó todo. Se fue con un millonario. No, pero nos devaluamos como el dólar. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Periódico. Todavía no sé muy bien de qué va a tratar el juego, la verdad. ¿Eh? El asesino del origami vuelve a actuar identificado a la séptima víctima. La policía confirma el modus operandi si el asesino es del asesino origami. El asesino origami. Los origami son los cositos esos de papel, ¿no? ¿Por qué vas a salir para allá? Pa, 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 pa. En este juego, en esta clase de juegos a veces te dejan muchas opciones innecesarias, sinceramente. Merienda, deberes, cena, cama. Eh, mm, Merienda. Time for a snack. Maybe Sean is hungry. ¿Cómo le hago la merienda a este niño? Ah, a merendar. No, no, no. Una cerveza, ¿no? Que luego se te pierde el hijo. Era una cervecita. Entraba. ¡Está hecho mierda! A lo mejor te va a preguntarle al niño si quiere comer. Niño, ¿cómo estás, niño? If Sean is hungry, he can find something for himself. Pero dale algo. Grace has Sean this weekend. Seems like he can't wait to get back to his mother. Ah, están separados. Y se fue. Sean hasn't done his homework yet. It's still early. We'll see about the homework later. Juguito. Cerramos acá. No, pero estamos tomando hasta... Es un nefasto este padre. Más juguito acá. Fondo, fondo. Vamos a dejarlo ahí. El que quería verlo al niño cuando le quería hablar se ha ido. So, do you want to talk a little? Talk about what? I don't know, about you, your friends, how things are going. Nothing special. Please, Dad. You're in front of the TV. Pero te quería preguntar por la cena, Bobby. Oh, sorry. ¿Cena? Do you want me to get your dinner? No, thanks. I'm not hungry yet. What do you say we play together for a while? I'd rather watch TV. How are things at school? Is your teacher nice? Everything's fine, Dad. Sean, do you want to do your homework now? Please, Dad, let me watch TV a little while longer. We'll do it later, okay? Normal que me odie. Más tarde, ok. All right, I'll come back a little No me later. quiere ni mi niño me quiere. ¿Quieres cenar? Do you want me to get your dinner? No, thanks. I'm not hungry yet. Ok, pues no sé qué hacer mientras tanto. La verdad que la vida de un padre... ¿De dónde va ahora el nene? No creo que te vayas al baño nuevo, ¿no? ¿Dónde vas?
¿Qué hace? Ah, claro, claro, para los snacks, sí, ¿no? La vida de un padre es una mierda. Mi hijo no quiere jugar conmigo. Uy, es otra puerta. Vamos a ver qué hay por acá. Mi hijo no me quiere. ¿Pero qué haces jugando al básquetbol bajo la lluvia? ¿Pero te vas a mojar, vos? No sé, yo ya... Que sea feliz, mi... Si él es feliz. Te recuerda a su hijo que sí juega al básquet. No entiendo esa... Eh. Mantenido. Estoy ocupado, pana. Pum. Qué fucking bestia, ¿no? ¿Qué somos? ¿Qué haces estornudando, niño? Niño. ¿Enfermo? You've got a cold coming on. I'm gonna see if I can find some medicine for you. Sean, do you want to do your homework now? Please, Dad, let me watch TV a little while longer. We'll do it later, okay? I think we should just get right to it. Then Ya it's es done tarde, and out ¿eh? of the way. Now, get your bag and get set up in the kitchen. I'll help you. I think there's some medicine in the bathroom cabinet. Ok. Acá debería estar la medicina. Pero me has dicho que en el baño. A ver, en el baño ¿qué hay? En el baño no hay ni mierda, ¿sabes? No, pues el niño que se resfríe. O quizás arriba, a ver, vamos a subir, que arriba no hemos subido. Claro, no quiero que si el niño se me resfríe, luego la mujer eres un sinvergüenza, te doy al niño, se te resfría. Dad, I'm finished. Can I go watch TV? Y vamos a revisar. Vamos a revisar a mis niños, cómo van las tareas. Vamos a revisar, a ver que esté todo bueno, ¿eh? Porque si no te saca puro 7, tu mamá me va a sacar la suya, ¿ya? Let me have a look. A ver. Pretty good. Looks like you're done. Off you go. ¿Sabes? Eso no lo quería hacer mi niño. Bueno, It's dinner time. I'd better make something for Sean. la verdad que te busqué tus remedios, niño, pero no hay nada, no hay nada. O sea, no... Tu padre no tiene no tiene ni remedio. Do you want me to get your dinner? Oh, yeah, I'm really hungry. Okay, I'll go see what I can find. I'll call you when it's ready. Ahora podemos preparar la cena, ¿no? Una pizzita y queda contento el niño, ¿eh?
Cerramos esto. Cerrado. You can come now, Sean. Your meal is ready. I'm coming. 7 dinar. ¿Qué era esa? A ver. Son las 8, tú deberías estar acostado, hijo puta. Luego de esto a dormir, ¿eh? ¿Este cabrón me está mintiendo? Ahora los niños estos cuando están con el padre, no, con mi mamá me acuesto más tarde. Y lo miramos fijamente. Algún niño que cuidamos bien, la verdad. Menos mal, eran 2. Tuki, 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 tu. ¿Es el baño? Acá deben estar los remedios. Este baño se ve más decentillo. El otro era como para mear nomás. Para que no me digan que esté resfriado. Si el niño está más cuidado que yo. Here, take this. It'll make you feel better. Thanks, Dad. ¿Y el agua? Come on, Sean. It's time for bed. I'm not tired yet. Can I stay up a little longer? No. Now, that's not very reasonable, is it? You have school tomorrow. You have to get some sleep. All right, I'm going. Are you coming with me? Go brush your teeth and put on your pajamas. I'll come up. No son padres responsables, ¿eh? Apagamos la tele. De puta madre. La verdad que como padres, un 10. Ahí va subiendo mi nene. Ese es mi niño, siempre fuiste mi favorito. Por eso maté al otro. Ese es mi niño. ¿Dónde? ¿Acá dormir? Acá no. ¿Va? No, esto es para trabajar acá. Ah, se está lavando los dientes, mi niño. Ay, mi niño. Hola, mi niño. Ah, pero ¿cuánto llevas sin trabajar, brother? Oh, no. Hey, stop messing around or I'll never be able to film you. What do you want me to do? I don't know. Todo triste. Lo peor es que a él no le pasó nada. No entiendo eso. Porque se lanzó con todo y nada. Para arriba, hombre. Para arriba, que han pasado años. El más insensible de la vida. Va a tener que estar el niño. Buenas noches. Good night, Sean. My teddy. I haven't got my teddy, Dad. You must have left it somewhere in the house. Ah, ya sé dónde Do you está. have any idea where it could be? No, Dad. Please. Ya lo hemos I visto, can't estaba en live la without him. lavandería. De acuerdo. All right, I'll have a look around and see if I can find it, okay? Yo sé dónde está, la verdad. Por eso dije que sí. Sino que se joda. Qué gran padre que soy, chingada madre. Qué gran padre. ¿Ustedes alguna vez habían visto un padre tan pero tan bueno? Sinceramente yo creo que me deberían, si hubiera un premio al padre del año me lo tendría ya. Yo creo que soy un padre ejemplar. Un padre de élite. Tome mi brothercito.
Lo traía en la mano hace un segundo. Thanks, Dad. Good night, Sean. Buenas noches, Night. hijo. Dad, ¿Qué pasó? Yeah? why do you look so sad? I think I just need some time to get back to the way things were. You know, Dad, what happened to Jason wasn't your fault. Good night, Sean. Mira, pues está bien. Yo pensé que nos iba a culpar o algo. Vale, cerramos acá la cortinita. Y ya está, buenas noches. ¿Qué es esto? No. Buenas noches, hijo. ¿Nosotros qué, a dormir? Ay, ¿qué nos pasa? ¿Qué nos pasa? ¿Qué hacemos ahora en mitad de la calle? ¿Qué has dejado a tu niño en casa solo? ¿Un origami? Pero no viene el asesino del origami. ¿Somos el asesino del origami? Carnaby Court North. Martes, entonces 6,91 centímetros cúbicos. Imagino que eso será en relación a la lluvia, ¿no? Oh, el juego barrarete, cuidado que puede crachar. Barrarete, sí. Estabiliza. Vamos. ¿Qué haces en un motel? ¿De qué? Aquí vive. Uy, vale bien. ¿Qué pasa, brother? ¿Cómo estás? Lauren Winter. Ring any bells? Nope, can't say it does. ¿Ahora te suena o no? Oh, that Lauren Winter. Third floor, last door on the left, at the end of the corridor. Gracias. Me lo podrías haber dicho sin dinero. Gente interesada en este mundo. Ay, Dios mío, la gente solamente se mueve por el dinero. La gente solo se mueve por el dinero. Turururu. ¿Dónde me había dicho? ¿Verdad? No recuerdo. No presté atención. Me gusta la estética, me recuerda a Seven. Sí, Seven. Esperemos que no sea Lauren Winter. Estaban chichando a alguien acá. Lauren Winter? Sorry, I only see clients by appointment. Wait. It's $50. I don't kiss and I don't do any weird shit. Fine by me. Hemos llegado. ¿Qué pasó, mi niña? Put your money on the table. Well- You got exactly 10 minutes when the alarm rings. It's over, okay? Ah, que vamos a pagar, de verdad. Pensaba que éramos un policía. You
should take your clothes off. We ain't got all day. Actually, I'm not a customer. Shit, a cop. I should've known. What you want, a freebie? Is that it? My name is Scott Shelby. I'm a private detective. The families of the victims of the origami killer asked me to investigate the murders. I came here just to ask you some questions about Johnny. I already told the police all I know and I have nothing to add. Leave me alone. Convencer. The killer is walking around free as we speak. He'll kill again if he's not arrested. My Johnny's dead, so what difference does it make? I understand, Lauren. I know what you're going through. Oh yeah? You know what it feels like to find your own son's body on a wasteland? I'm sorry, I don't believe you have the slightest idea what I'm going through, Mr. Shelby. ¿Cómo ver? If we don't find the killer, there'll be other mothers who find their son's body on a deserted wasteland. Factos. But you're right. Why should you care? It's not your problem anymore, right? What do you want to know? Uy, ahí la hemos convencido. ¡Vamos! Sin pagar. Yo cuando me sobran una hora, un minuto. Sospechoso. Did you suspect anyone after he disappeared? I meet a lot of pretty shady characters in my line of work. Sure, I thought of it at first. But it didn't seem to make any sense. I don't believe any of my clients could have done that to my Johnny and all those other kids. O sea, anda el asesino tras niños. Johnny, desaparición. How did your son disappear? He used to go play with the neighborhood kids after school. It was pouring down something awful that day. I'll never forget it. All his friends came home around 5. All except him. Todo menos él. You want one? No thanks, I quit. That's brave. Did Johnny live with you? Yes. Of course, I made sure he never met any of my clients. I wanted to stop, you know. But we needed the money. I was trying to earn enough to get us out of here. Se rompía el culo trabajando, vamos a decirlo. Do you know if Pistas. they found anything on the wasteland? Any leads or witnesses? No. He said he must have run away and he'd probably end up coming back. His body was found 5 days later with an Una figura de origami origami. figure in his hand and an orchid on Como his le acaba de chin. pasar a mi compa, ¿no? Pero apareció en mitad de la calle. Ese se transforma o algo y es el asesino. Probablemente. Lo más obvio hasta el momento. Ya se volvió loco y dijo: ¡No quiero más niños! No puede ser el único que no esté feliz. Y empezó a matar Time's gente. up, Mr. Shelby. Se I acabó el hope you tiempo. got what you wanted. Now get out of here. Bueno, no me trates así. Mija, ahora te quiero los servicios. No point in pushing it. She's not going to tell me anymore. I'll leave my card on the kitchen table. You never know. I didn't learn squat. Well, it's worth a try. Well, if you remember anything, the smallest detail, give me a call. I gotta get out of here. Nos vamos. No hemos conseguido nada, la verdad. ¿Qué te pasa?
¿Que somos asmáticos o algo? ¿Quién es ese pelado? ¡Es un pela! Lauren! Lauren, open up, baby. It's me. Troy, what are you doing here? I already told you I don't want to see you anymore. Sorry, Dal. But I really wanted to Goddamn see- asthma. And it's not gonna get any better this friggin' weather. I gotta go back and help Lauren. That guy might kill her. What do you want, asshole? Lauren! Is everything all right? She's just swell. Now beat it, loser! ¿Qué pasa? You again? ¿Qué You're pasó? looking for trouble, you found Vamos it. a agarrarnos cara a un mangazo. Beat the shit out of you. Soy buenísimo, ¿eh? No fallo una. A chuparla, venga, venga. Soy buenísimo. Oh, no le da la D. Troy, stop or I call the cops! Troy, I will call the cops! Toma, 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 pumba, pumba. Hay que darle pinga a este buen hombre. ¡Pumba! ¡Ey, ey, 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 ey! ¡No a la violencia! ¡No a la violencia, mijo! ¡Suelta ese alma! ¡Entrégate a Jesucristo! ¡Ay, no! Se parece al Johnny del GTA 4. Sinceramente. Joder, la pelea larga, ¿no? I'll see you again, asshole. Pero quedamos hecho mierda. Are you alright? Better than him, I guess. Who is he? An ex-client who thinks he owns me. He was getting violent and I told him I didn't want to see him anymore. You should be careful. He'll probably be back. Sorry about the mess. Mr. Shelby, Algo sabe más, a ver. thanks. Pero dinos algo más. Yo sé que tú sabes, ¿eh? Pero tiene miedo de hablar. Viene un tipo que perdió a su hijo, no en un choque porque era estúpido. Dímelo. Vamos. Tremenda.